No i puszczą maszyneria. Wiesna całkiem pyskiem i jak to kiedyś za starego pierwy było, zawdy ci na wiesna po lekutku, po maluczku wyladowali na sztreki roztomajte migrance, kondy i wigińce. Te roski to można już nie tyle, ale już zaś jeni wtorek, jak za starego pierwy i ujździk. Oczycie jeszcze naszego szykownego i fezwicnego warszawskiego szauszpilera, któremu się zemrzyło we styczniu 2001 roku, Jarymy Stępowskiego, pewnikiem pamiętacie jeszcze jego gryfne i szpasowne śpiewki. Oby ta o warszawskim szlajfierzu. No i puszcza maszynerię moją w ruch, moim iskrom gwiazdy mogą pozazdrościć. I tak jakoś. On to wiskał pieronym dawno, można jeszcze przed wojną, albo zaroski po tej drugiej wojnie. Takich szlajfierzów mocka tyrało też kiedyś po naszych placach i kole familoków. Łazili te istne po placach ze tą swoją szlajf maszyną na puklu i już za daleko szło słyszeć wołani. No, że szlajfuja, nożyczki szlajfuja. Zaroski też wszystkie baby we tych familokach, wszystkie ci nasze starecki, mamulki, bałecki sznupali wartko w szandy po szuflodkach, kajsik we kuchyniannych stołach, we byfyjach, co by nojść, bele jakie pitwoki, bodzioki, gnypy, chledali we szuflodkach nej maszynów, zuchtali też we kastlikach do szycio, jeśli nie ma tam jakichś szerów, nagelszerów, które by się nadawali do szlajfowania. No i więcej przy tym uciechy mieli dziecka ze takiego familoka, które wypolali ze ścieniów ze tymi pitfokami, nożyckoma we gracach, już zaś szlajfisz stawiał ta swoja maszyna, gierum deptał tako srogo drzewniano pędala, szuszczął, szumiał skórzany posek, który ci mu napędzał szmyrgel, w którym pieronym wartko fyrtał, a spode noży pitfoków nożycek furgali, pyrskali szarłatne funki, cołkie strale tych iskrów. Byli ci te funki tak gryfne, takie ci ale szykowne i blank niż szkodliwe, oby wunderkerce, oby te godne zimne ognie. Bajtle mieli festelno freunda przelecieć przez te funki, bez ten iskrowy sztrum i poczuć na sagich szłapetach pieślawe żgacki sztichy od tych iskrów. Stare ludzie rządzili, że szpluchtanie się w takich iskrzanych sztrumach gwarantuje i zapewnia długie i zdrowe życie. Tego się już teroski pewnikiem niechaj nie ujrzy i nie usłyszy tego szykownego sznaps barytona chopa, kiedy deptał zmiernie po tych wszystkich naszych familokowych placach. Inkszym był zaś chop, kiedy też deptał po naszych placach tela, ale co robił cosik blank inkszego. On zaś wrzeszczał na cołki karpenter. Garce drutuja, garce, bącloki, szkorpioki drutuja. Albo inaksi, garce lejtuja, stare garce miski, insze blaszoki, roztomajte blachówki lejtuja. I wrzeseli takie ci wandrowne placowe ślosorze, blachorze, albo szkorupiorze, w tym co jeszcze zaroski po tej II wojnie światowej we wszystkich samunos chałupach na Śląsku dożywali ostatnich swoich dniów poostawiane kajsich we szanckach, stare buncloki, żuroki, glinioki, szkorupioki, roztomajte jeszcze garce, kastrole na pranie, gorczki i pioczki po umach, inne litroki, półlitroki, co tam jeszcze we tych kuchyniach się przydało. Przeca zawdy nasze starki mamulki tuplikowali i że ino we szkorupiokach udało się rytmiczny, łowięzinowy albo kurzy rosół. Przecam tak łot zawdy prawili i Luca Ćwierciakewiczowo i tal Maryjka Monatowo. Te szkorupioki spukali się drugda i w ten czas potrzeba było takiego druciorza. Łoplotą baniate bącklokowe basisko ginał i sztram drutowym neclikiem i już zaś szło ważyć ta nudl zupa, ten rosół jak pombuczek przychodzą zocnie i na staroświecki szimeli sztrych. Do kupy z nimi albo cholenik deptali placowe ślosorze, które lejtowali albo nitowali blaszane negarce, blaszoki, kanki i co tam jest. A całkie te placowe larmo dopełniali ci jeszcze roztomajty zorty mleczorze, które oznosili, smycili flaszki ze mlekiem, aże pod same dźwierze po mieszkaniu.
To byli takie gryfnie litrowe flaszki, jedne ze sztywną kapslą, to było chude, cienkie mleko, insze zaś z taką goldową kapselką, tłuste, festfetowne mleko. Pierwej to nasze starki, mamulki mieli radę, a można tak było lepszej dla nich, robić szykowny forant na zima. No i ważniejsza przy tym była kwaszono we paskach kapusta, tela, co przodzi niźli się takowo dębowo krowa blank do pełna narychtowało, trzeba było skrążać ze 2-3 miechy tej kapusty. I bez to ty szło uwidzieć, jak po sztrekach, ulicach i placach deptał chłop ze taką maszyną do krążania kapusty. Z taką krążownicą na puklu. Ale byli też i takie, które zycli się na ryczce kole familioka i doczkali na ludzi, którzy chcieli taką maszynę za pora złocioków na godziny bornąć. U nas na Krojce był to stary jelonek we wiosecko-maszkytnym, bicnym, ale i paradnym hucie i od niego tatulek zawsze przysmiczyli ta maszyna do krążania kapusty do domu. A na ostatku to my, bajtle, mieli największą uciecha przy polowaniu kapusty do paski i przy jej deptaniu. Te, które mieli gryfne, suche i zimne piwnice, trzymali tam ci te dębowe krowy. A co pora dni łaziło się tam do tej piwnicy, co by pościerać szuminy ze dekla na tej pasce, bo szpluchtać gynał dekel i te bergi granicioki, którymi byli przyciśnione te dekle na kapuście, ani skorzy szło się szluknąć deczko tej maszkytnej kwaski ze kapusty. Starka Zarowski też dolewała zimnej przeważonej wody. I ten ekstra, super fajnisty cuch tej zakiszczonej kapusty. Wszystkie ludzie nie nowe Chorzowie mieli radę tych chłopów, którzy fertali też po wszystkich placach, po wszystkich naszych ulicach ze strogim gesztelem na puklu, we którym taki chłop miał roztomajte szyby. To był zaś zidlungowy szklarz i kiemino zabajki, zaśpikoli wyczasika i szyba we oknie przy naszym fuzbalowaniu, to Zarowski mamulka wołali szklarza, co by ta szyba wraził, ela, co skorzy, nazwertali nam po życi za te wyczaśnięcie. Najliczniejszy szklarz, który na tych swoich plecyskach targał ten drewniany gysztel ze poroma sortami szkła, rycą też na całkikach pętel. Szyby, wrajzuja szyby, kituja szyby. I taki chłop ten szklarz miał cojsik. Wiecie, miał cojsik, co nam za bajtla blank nie dawało we nocy nynad, co my ino mogli się posztelować, wystawić, kiedy się przeczytało jakieś książki o afrykańskich dziedzinach, o roztomajtych ci zabranych Araberach, lecę jakich szejkach i innych takich ausländerskich bogocach. Ten szklarz miał ci ludzie diament. Przeca o tych diamentach to my czytali sztyc we tych skludzanych ze biblioteków roztomajtych breweriokowych romanach, kiedy my tak medykowali o tych diamentach, doczkali na nos odkrywców za całobrowane światy, dziedziny. Te diamanty przynależeli tak naisto i ginauci my to miarkowali do blankińszego świata. Czekali na nos, na tych odkrywców, znaczy się na nos jeszcze śpikoli, odczytanych we tych przedwojennych i powojennych powieściach dla młodzieży, kajsik pod blank czarną pierzyną afrykańskiej albo indyjskiej ziemi. We śniku oglądali my, poradzili mi naisto ujrzeć te sztramskie gałgonie, halsy i ręce afrykańskich albo też hinduskich księżniczków, kaj te diamanty fez się ci szkleli, me chcieli, a nam się zdało, co my są, jakie książa ze paradnymi hutami, ze pawimi piórami na palicach, które się fez drinkują ze wszystkimi naokoło o te grypne i szykowne dziołchy. A kiedy po takich śnikach przylazowali my na plac, kajrazinków prowią te rumy, te swoje szyby szklarz, to gapcyli mi choby za całbrowane, jak ten jego diamantowy kąszczek ostawił białopiska na tym szklanym tafelu i ta plata, kiedy tak opaternie klopnąć, odpyrsnie od reszty genau tam, kaj chciał ten szklarz. I zawdy to genau prawie szymowało do rumy tego wypraskniętego okna.
Kiedyś nie było takich modernych szybów jak te roczne, wiecie, hartowanych, pancernych, klejbowanych, tuplowanych i jakich tam jest. W chudobnych, powojennych czasach ludzie sztyklowali w okna szyby, we tych oknach i było i tak poniekiedy, co bez pośrodek w okna szła piska ze tej sztyklowanej szyby. A te wizgierne hopy, te szklarze wsmycali do chałupy, ciągnął za nimi letki cuch fernajsu, cuch szklorzowego kitu. Teraz już ganz genau nie miarkuja, jeśli to bez to, co za tym kitem była bieda, było go knap, albo z kuli książki napisanej bez Ferenca Molnara, obcym z placu broni, tamci to był gryfny klub przeżuwaczy kitu. To te wszystkie tłuste, fetne, miętkie i białe ciosto zdawało się nam czymś wziętym, jakimś majlandem, dlono z lojfrów i łebuni. Kiedyś w cyganiu tego szklarza chłopiec tego kitu mógł ci go przekajblować i za pora miedzianych klepoków, które po wyfiksowaniu łyskali tak, aby byli goldowe. A już zaś wszystkie łochentole, kajsik na szpilu, na AKS-ie albo ruchu poradzili ryceć na hopa, który styrcą przed nimi i zawodzą przy kibicowaniu. A pomknij się, mam lasie, albo zycnij, bo przeca twój ojciec nie był szklarzem. Inszą zortom hopów, którzy już też nie użycie teroski na naszych strekach i cestach zatela, uchowali się, jeszcze kajsik we Świętochlowicach, ludzie śląski kole grubów, są formony, insze kuczery. Formoństwo to był kajsik za starego pierwszy fach, który przelazował z ojca na syna i dalszy. To byli ci roztomajte hopy ze szarłatnymi od wiatru fresami i kicholami, po tych ci naszych sztrechach, farbanach, flostrowanych graniciokumach, po starych jeszcze holzwegach, takich drogach, które miasto asfaltu i tery na belgach mieli ci takie drewniane koły wtłoczone w ziemię. Tymi ulicoma ciągli roztomajte fury, plaskate rolwagi, ciągnięte bez i sam teraz kidejcie pozór, bo tuplowanie blagodą, chyba najważniejsze kunie perszeruny. To idzie ze francuskiego la perche. Ruskie konie włodzimierskie, anglickie sufolki, konie holsztyńskie ze Szlezwigu, szwajcarskie konie freibergerskie ze Francis Montaigne, norweskie konie ze doliny Grundbrandstall, polskie konie sztumskie, sokulskie i chyba najważniejsze samunos na Śląsku jeszcze od napocznięcia fedrowania na naszych sam w okolicy Grubach, brabanckie Belgioki. Te perszerony mieli ci festelnie obrośnięte szłapy na spodku i bezcóż wyglądali one tak, aby ci byli oblecone we zymańskie galoty. Krom furmonów albo kuczerów byli jeszcze przed wojną, można i po II wojnie, ale już tego nie boca, wózkorze, które ciągli swoje wózki belekaj po przyczółkach i które ku temu tyrkotali, hurceli, kolebali się na wszystkie zajty po tych bergach na cestach. Wózkorze to byli najczęściej hopy żylate, norymne, ale i dychawicne, stare, uposmoszczanych jak rodzinka i blank czerwionych, szarłatnych ze wysiłku, ze ansztryngowaniu się fresa. Dzierżyli trztram ojka, dyszliki tych wózków, a posprzek kloty wrzynałem się parciamno szora. Przed samą wojną to szło jeszcze uwidzieć i takie obrazki, jak zaroski za tymi wszystkimi furami, albo za tymi wózkami, które ciągli wózkorze, szli, deptali pomaluśki te, do których tym przewożony towar przynależał. Szli i wachowali, dawali pozór, a kiedy już coś ze tego wózka albo rolwagi śleciało, to zaroski sprzętnie zbierali to wszystko ze ziemi. Hejnedy byli to i małe kąski wąglo, których tak we flapsie, we marasie, by zima ostowało sporze i że i insze ludzie, którym było można i za knap pieniędzy, też mogli coś ich nazbierać. Takie furmony to kiedyś mocka poradzili bez sołki dzień przydubnąć. Bo dało się, co oni nają na piądza, choby o tam zatela w to nie wierza, ale byli takie, które po całkiem dniu kuczerowania szli saką, paką, kajsik do kaczmy poblisku i tam, gdzie piero skazowali, na co ich stać. Sztalowali jodło, piwo, gorzoła, a kiedy se trafili do szynku, kaj grała muzyka, to nie roz, muzykanci oni dawali
dawali ze graniem dla nich nastyknąć. Te klezmery, tak się na ta muzyka godało, skorzydeczko drzymali, kaj się we winklu, a dopiero jak przylazowali furmony, kucze, wylazowali pomaluśku i brali się do grania. Te kuczery za ich przy halbie, a i zbajnie, ze kiszczoną kapustą i kartofloma, wiskali te wszystkie moderne wcięczośpiewki i podbieci się blanni spaleni, skulnęli pod stół. Wszystkie mieli coś do szpasu. Każda dzielnica miała takich swoich furmonów, którzy ludziom wągle wozili, po niekiedy to ich ściepowali se do piwnicy. Ese blank po wojnie, jak obu bajtlym szpikolem, to sam u nas byli takie wywołane familie furmońskie, jak Hample na Bytoński, Cioski na Listopada, Wajnlichy na Bismaringu, jak Sadowskie, Ceglarskie, albo ese Myrkwy ze Świdra. No ale najważniejsze furmony hopy ze najszoką u nas wszystkich wziętością największym moresem to byli te, które ci kuczerowali Leichenwagenami, które wiedli naszych chorzobioków, by ta ostatnio droga na cmentarz. U nas taki najbardziej wywołany anstalt, zakład pogrzebowy, miała staro Gabryśka na Grunwaldzkiej. Jak jej kucza zaprzągnąć do tego srogiego Leichenwagena 2, do niektórych bez zabranych to i 4, czarne konie ze szekownymi fiderpuszami na głowach i czarnymi dekami na puklach, to ażeby uciecha gawcyć na taki pogrzeb. Miercik stary, jeszcze w ten czas młody Karlus, chociaż mi się zdocał zawdy, był jednaki ze krzyżem na przodku, 2 kapistranty, kapelonek, albo i są farosz, kiedy też można jakie dmuchocze, a na tym Leichenwagenie, na wierchnim wysztelu, na koźle siedział paradnie ten wywołany kuczer, teściu oblecony blank na czarno. Po obu zajtach tego karawanu szwiece paradne Leichenträgery, 4 albo 6 chopa. No płaczka się we ślepiu kręci, jak się to człowiek wspomni. Ze inszych już zaś fachów to byli też u nas i nie ino można u nas i to od zawdy we wercie stolorze. Są miarkuja chyba ze 3, 1 na Ligonia, 2 na Krzyżowie. Tyż to był gryfny fach, którego, takiego richtycznego, prawdziwego stolorza, już Szterowski też chyba nikaj nie znajdzie. Amo do niedawna jeszcze hopy, które szewiectwem się zajmali. Bo ich sam kole miewe dzielnicy poru. Wiele oni się naflikowali, naflekowali, nałotali tych starych, styranych, zdziadowanych harbołów, koperetli, lakszów, sztibli i inszych jeszcze szkarbołów, kiedy sklapnięte i pokyrczone siedzieli na tych swoich zydelkach przy drajfusach, kopydłach, ze prawidłami albo pociąglem w gracach i ze teksami, kołkami, krótkimi szpędlikami w gębie. Są jeszcze teroski razinku bocza wspominą się jasnego istnego, który zawdy ci miał harboły takie stare, oby w nich jeszcze święty Józef deptał. Jakby po biarce i że szebiet we dziurawych szczewikach łamie. Do dzisiaj jeszcze idzie trafić i mało, to jeszcze miarkuje co on jest, jednego szwieca, ułatego stanika, jak na kole pyndaluje do zegródków. Teroski szewiec to naisto nie jest fakt dla młodego Karlusa, chociaż już zaś i to ale coroski części ludziska nie poradzą się lajsnąć już nowych szczewików i chętnie by te swoje stare harboje se do szewieca zanieśli do reperonku. I nie godą sam młodych, którzy poradzą się lajsnąć szykowne, sztramskie lakszury. Bez są kiedyś lata najważniejsze w tych lepszejszych, a drug da i we gorszejszych szynkach, kaczmach, kafejach byli babcie klozytowe. Ludzie, to ci byli naisto ważne persony, teraz, co bla nie jakieś tam ważne, oby magi w wyrfle we mlecznej zupie. Godali na nie haźlikowe umy, albo tak jakoś, bo zawdy to byli stare baby. Niektóre to jeszcze się moc anbildowali, niektóre byli ku temu jeszcze wysztrajchowane, oby ejzoket we knapszafcie. Żadność nikt też ale się nie przyznawała do swojego inszego życia, a wiele szło się od nich dowiedzieć, wiele one miały do osprowki, wiele one tak naisto na tym świecie przeżyli, to ino są pombuczek dobry miarkuje.
I to też no tak genau poradzi spokopić tym, któremu pół życiu, tak jak im mieć leciało, przetrobiło się w roztomajtych, festelnie szykownych i tych mini sztramskich szynkach, kaczmach, restaurantach. Te klozet frele, te haźnikowe umy ze szlądrą spłukał wartki sztral historii, kiedy przyszł do nas wszystkich ten czas, kiedy my już ci pewnikiem i genau utonkali we haźniku, ale jeszcze nie spuścili do ostatka wody. Teroski to te wszystkie haźliki w najgorszej razinku gospodzie są szykowie wykachnickowane, wypucowane, wyglancowane, oby be lazarycie i nie trzeba nic budzić, żadnego baliceckiego, klepoka, cyfyniola. Do czego ci to doszło? A przesa taki teroźniejszy aptryt to nie zyn gruba i richtyczny haźnikowy automat, który nie spokopi, nie wysłucha przecam żadnego łożżolonego, zgorzkniętego kontmana, który wzdycha nad swoją dolą łoży roka, nad pofyrtanym bez gorzoła losem naprańca. To ino pierwejsze klozet mutry poradzili, że janielską zmiernością dawać pozór na to, co każdy napraniec we tej gorzole fanzoli mamru, a po niekiedy i oberwany knefel przysznajdowali, sznuk tychla po żyganiu oszpluchtali, co tam jest. Ale krom starych babów byli też tam jeszcze robili za te klozet frele hopy, albo inaksi niźli baby, a byli to najczęściej młode karlusy. Takie jak te roski są we wszystkich dyskotykach za tormanów. Można i studenty, a można też i jakieś bizygony albo luftinspektory. Znałeś ci takiego jednego, który jak mu się wciepło na tablet albo do gorczka klepoka, zdychał po cichuśku. O, jeszcze 2-3 takich i będzie na piwo. Opaternie spytałeś jego Kejsik, a wiele to hopie moż takich kuntmanów kożdyni. A Kejsik 7-8 bielów styknie. Byli jeszcze insze, można nie fachmany, ale ludzie, które firtali po chałupach, wszędy tam, kaj był gaz i gazcy i lery na mince. Kto jeszcze dzisiaj boczy to? Ludzie, i to we starych jeszcze familokach, oby samunos we Chorzowie na Krojczce mieli pociągnięty gaz, ale kiego się chciało oświecić, trzeba było przodzić, ciepnąć do gazcy i lera takie messingowe mince. Róz na miesiąc przylazował chłop ze gazownie, wyciągał te wszystkie wciepnięte rań do gazcylera mince, rachował i kaluje komornikowi od nowa, co by ludzie mogli juzać wesołki miesiąc na tym gazie ważyć. Takie gazcylery na mince, ja jeszcze pamiętam u mojej starki Klary we Krojczce na Chorzowie. Kiedy już blank świnili tym krzew, zatela nie miarkuja, bo za mociocha miał większego we Filipie niż starcynne gazcylery. Stracili się te wszystkie hopy, te wszystkie luftinspektory, które musieli deptać po tylu sztokach, po tylu chałupach. Można poszli na penzyję, albo erblik indygonek i ostali elwrami. O jednym takim istnym Ermin się mianował rozprawiali nie skorzy, co erbnął on rybno szykowno robota. 500 ludzi miał pod sobą. A co on robił, pytał się jeden docierny. Ano, jakby to powiedzieć, siekał trowa na Kirchowie. A spróbuj, chłopie, teroski u nas ino znojść jakości robota, kiedy masz już 45-50 lat i nie masz przednich symboli. Do usranej śmierci mogę za robotą sznupać. A chyciliście się kiedyś na tym, i że łoros wszystkie dni są dla z blank jednakie i że nic tak po prawdzie się nie dzieje i nocowiek mu na puklu corazki więcej lot i przybyło ci ich corazki gipci. Pieronym długo szłoby sam o tych wszystkich zaboczonych fachach rozprawiać, ale w tobie też to na jedno rozstrzymał. Przeca mógłbyś sam jeszcze rządzić o wiejskich babach, które zaopatrywali nos we miastach, we mięso, o więzina, wuszty, masło, biało i świeżo kejza i lecy kiedy miód ze swoich chuli. Albo jeszcze też o tych frelkach, które belekaj po składach mieli takie norychty do chytania laufy, do chytania maszek we hosenstrümpach, gdzie jeszcze nasze dziołchy, frele, babeckie baby nie nosili tych wszystkich modernych hosenstrümpów, we których laufki, maszki już nie ślatują.
Wiem, że się tak po tych moich pniokach deptą beleka i różnych trefił na dwóch starych knakrów, takich wiecie, pe 70 lat starych, naszych werkowych pensjonistów. Zicli się za mną na plantach, na bance i tak się bele co rozprawiają, a tak po prawdzie jamrują, jak to ino stare hopy poradzą. Rasinku usłyszałem, jak jedni śnigodą. Wiesz, wiesz, kiedyś Grostomajte i ty tu plikowali w telewizji i że jak będziemy stare, to nie będziemy już mogli, wiesz? Ja tak gadają do Teroska i chyba mają prawie, prawda? Tam, coś to łogupej, bierz się ino ganz einfach, nie chcę. Wiecie, dziecka to mają roztomajte marzenia. Jeden chciałby być feuermanem, inszy wojokiem albo policajtem, jeszcze inszy, można jakiś mądro, chciałby być politykerem albo coś i kole tego. I o tym za dziecka sztyc medikowołek nie poradziłeś uznać, czym zostać ministrem albo kasprem. Obrałeś te drugie, bo byłeś naisto słusznym synkiem i tak ci mi to do dzisiaj zostało. Eugen z Pnioku.